Rüna sieketa Khrista za nu peteko kelushüya mu kenei nu nieko pete zekelie süsü chüyawe. Uko mhatho chie sede voketa mhodzü kenei teiso hauha ze di uko kenei Easter greeting se di u khie kebako ze va puo kelu phreshütuo me. Rei pa nie sietsa morei nie khie nu kebako ze di Happy Easter kelu pie hauha tsüshütuo me. Happy Easter nuo pete pishüwe. Tsiedo ketse tsali nu, mu Niepuu die kephrü, siro Niepuu die se zhapukecü hanu, Ukepenuopfü bu uko mia puopuo kecü rüchü kesa lashücie kecü hauha ukecha mu ukemenguwe. Sanctuary Choirko kerüsuo teiu peteu nu tsali tsiu kethodie phrü mu zhapu teiko se vokeshü süsü chütuo. Kepethapfü Vivi tsiedo vor di Niepuu die se zhapu chüshütuo mu kecha nu uko va rükra bacie mu kepethapfü no tsiedo puotei hauha seta di vorkecü la dojü se vorkeba la n pezie mu Niepuu bu japie n tsüshükelieu chülie thenyü. Uko congregation bu mhaca hanie ha leshünyü. Sanctuary Choirko ketse tsali nu zhapu chükecü teiu nu puo do hau nu liro congregation hymns kropuo sa chütuo mu süla screenko nu dieca huo khashü liro uko mechü rei uko dieliekevi tsali dau nunu tsali chükecü teiki uko ze kelishücie kecü süsü se pesishüya. Süsie puo donu readings kropuo khashütuo, kethodie nunu se par di mu süla congregation phrüketuo die sünu kehoupuorei uko süsü keze kemetha di phrüshü ro nieko pezietuo kecü hau se pesishüya. A kethodie puo phrüshütuo, Luk thuthe 24 khuso 5 nu. Nieko kiüdi kesiako donunu rheituoketau pfhüya ga? Puo haki zhü mote, derei puo rheila siete. Uko keze kenu rei ba di a kecha chütuo. Rheila sieketa Khristau no zo kecü hie peleyawe Niepuu. Hieko kephoumako vashüwaketa, mu hieko rhalieketau sü no zo kecü pele di chütuo hieko kethezie ketshe se n mhodzü nu vorya. Kekhrietho Niepuu, no tsiedo hieko khroshü di, hieko bu ketho mu ruopfü nunu n rüsuo di, hieko rüsuo hau bu n mhodzü nu lieliekeshü chücie. Huomia tsiedo kephouma thepha nu tuo di vor Niepuu mhodzü nu ba me. Huomia tsiedo ngukemezhieu mengu di vor ba me. Huomia tsiedo kesuo kemezhie thupfü di n mhodzü nu vor ba me. Huomia tsiedo n theja mengu di vor ba mo kishi, no hieko mengu kesiu n medo kemhie chüpie peteko tsüshükelieu chüliecie. Sanctuary Choirko, musiciansko, audio visual teamko, puorhi kekreikecü nu Niepuu u mese nu zhapu chü di, Niepuu n die chütuo kecü peteko, no kenhekelie kekuo khapie chücie. Kepethapfü khruohishücie Niepuu. Kenhekelie theja bu puo dieko mho gei ba di, no tsiedo hieko chie kesa lashücie. Kerüsuo tei hau nu, hieko khalakesa pie n tsüshüya. No hieko khruohishücie. Jisu Khrista a rhakelieu za nu chayawe. Amen. Uko keze, Seyiedze kerieu 29 nunu ketho die phrülietuo. He Jihova, kezha kekuo zapuzayie, kuokelie mu kedi pete n vie. Teiko gei mu kijü ketuo pete n vie zo cü la. Kedi kechü n vie zo, he Jihova, mu n chüpie mha peteko mho shüwate. Kinyi mu therhu n kinu vor phre, mu noe peteko mho di baya. N dzie geinu kekuo mu kezha ba zo, mu pete bu zhakelie mu kekuo khakeshü n dzie nu ba. Süla hie Kepenuopfü, hie tsie n thezieya, mu n za kezhau tseya. Kepenuopfü Jihova kemhie puorei jü, puoe kekuotho-u, puoe mesa, uko ketshe se puo cürie chükhie. Kedi chücie. Kediu David-e kecha hau pie Jihova ki cha, keze di kethodie hau phrülalietuo. He Jihova, terhuo puorei n kemhie tuo mo, mu mhatho puorei n kemhie tuo mo. No chükeshü seyie pete n mhodzü nu vor, nourhe tsü n rüsuotuo, sidi n za chü kemeyieshütuo. Noe zha mu u ngocü mhathoko chüshüya. N rübei Ukepenuopfü zo. Puotei pete nu u neikecü tsali, Ukepenuopfü kezha, pu kemeyiekeshü tsaliu, choirko chükeshü ki, nko pete rei sie thalie di keze, uko ze di tsali hau kelituo, peteko sie thalietuo me. Ukepenuopfü kide zha shi. Teisozha hau nu, thechü hau nu vorkecü puo tsheketuo la zo. Derei puo u phusu chü di siakeshü teisozhau rükrashü morosuowe. Choirko Johan Dieliekeviu nunu phrükeshü die rünyüshücie. Nade Jisu ze vo di puo vüwa, rüpfhünuokoe zobu kechülie di kedi dzüre puo chüpie puo tsü di shü. Sidi pfhenei perie mekekecü puo pie puo bu selie. Süsie uko puo ki la phier di sie, Hare Judako kediu, sidi dziezhü shüpie puo vü. Sidi Jisu zohu dzüre pfü, mu pfhenei merie mekiekecü se di tuo par. Pilate uko ki, Themiau sü hare, sishü. Zievo kezhako mu rüsuoki kepfhe chüpahiko puo ngushü tse sie khui di, Puo huwalie, puo huwalie. Teisozha sünhie sü, Jisu bu sekecü cürieu, zohu pie kechü cürie. Uko keze di phrüshütuo me. Uko Jisu ze tuota, puo bu puo krus pie Golgotha ükecü thechü puo nu vota. Süki nu uko puo guwa. Jisu bu methuo mu puo khie lutsa hatsa mia kenie sa puo ze gu. Pilate mhapuo thusapie krus gei shü. Thukeshü dieu liro, Nazaretmia Jisu, Judako kediu si. Choirko keli ketha ki, kediko mho kediu we rüsuo chükewa tekonieu kecü rükrashücie. The city was Jerusalem. The time was long ago. The people called him Jesus. The crime was the love he showed. Puo a vie zohu tsürieu seliete. Puo a thau nu thaliete. Puo a kephouma suote. Ukepenuopfü Jisu Khrista geinu uko la chüshüwaketa mhatho rükrashü di, tsie uko kethezie khakeshü nu puo rüsuolietuo, kehoulieko nuo pezie kholietuo me. Kecha chüshülietuo. Kemesatho Niepuu Jihova, Niepuu no mhasa kezhatho, mhapuo kezhatho khapie hieko tsü, n nuo pfüliu khapie hieko tsüshü di puo bu hieko la siashü. Niepuu hieko n theja hauha sa mo liro, kijü rüve hau nu hieko, Niepuu mhatho puo mo, mu hieko siedze kejümia we. Di thie no Niepuu hieko la khakeshü hau rükra di, n nuo pfüliu bu hieko phusu chüshü, kesiu mhokolie di rheila sieketa zayie kediu chü di puo bu thie Niepuu hieko Kepenuopfü chükeba la hieko kethezie thetse thuo pete n tsüya we. Bavüdo hau nu Niepuu hieko n rüsuo ketha kemhie, hieko Niepuu khakeshü nu n rüsuotuo di hieko dojüliete. No Niepuu jashü di, no mhaza hakoha lelie di se n za chü kemeyiekelieu chüliecie. Jisu Khrista rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Siro Sabat tsita di zhadudo zha therie nhie, teisotie ki Magdala Maria mu Maria kekreipfü unie mekhru mehotuo vo. Sitse süki kiüki shü kemerie chü mha vorta, kekreilamonyü Niepuu dieliemia puo teigei nu tsur di mekhru nu vor, puo ketsiu phou ketuowa di sügei bata. Puo ngupie tei kemelatuoi, mu puo pfhenei krapie pekrietuoi. Siro rükhuko u michie pfü pe zo di kesiamia mhie pfü zhüta. Derei teigei dielieu thenunie ki, Michie hiecie, a nie mia puo guwaketau Jisu pfhü tuokecü si ba. Puo haki zhü mote, puoe rheila siete. Puo rheila siete, Mesia zieu mu zha se nhie rheila sieketau geinu, Ukepenuopfü pupie kezhü dieu chütsishü. Sidi uko pete bu teigei kedibau mhodzü nu voliekevi chüshüte. Süla thepfu di ngukemezhie kedibau penuo volie khie. Sitse we ngukemezhie mu ketsekevi ngulie di u tsopfhüko nu u khruohilietuo. Ibriko 4:16. Tsie choirko Before the Throne of God Above ikecü tsaliu kelikeshü ki puo diecako le menuoshücie. Strong and perfect plea, a great heart. rheila sieketa, u kelakelieu Jisu Khrista za se, pete kelhou shüyawe. U kemerü sü nieko rei choirko ze di tsiedo ketse tsali tsüko chüshü, mu ketho dieko kephrü nu keze di rhei sieketa Kepenuopfü rüsuolie ba nyü kecü pelewe. Tsiedo uko tsie tsali tsüko chü kevorko tsie rei puo rhei siete tsü tsie rei chü parlie mo lo. Tsie rei ba lo. Mu hau sie ba, süko partuo. Tsiedo uko cantata chü keba hauha kesekeshü. Hauha tsali se di zokeshü sünie mo derei kesekeshü, puo za liro Bruce Cockcroft shie. Mu puo pu tsü teicie puo nu rheilakesie kerükra tei hau tsokelie ki, we u nou kenie chütaya, sidi pu. Khrista rheilakesie puo u la mha pete chükeshü, süla nu theja ngu selieya, mu süla u neithor. Derei kekreitsa puo tse, Jisue kithedie puorei u la kemezhie shi sikecü, sürei lela morosuo tsü teikecü la nu. Süla ha puo pukecü u nou kenie chütaya le, puotei hau nu puo sidi thushü ho, tsalida hayo ha mhodzü nu puo sidi thushü. Jisu rheilakesie hau, u kemerü puo, u viete, u kemerü puo, u viete mu kelakelie sürei pie u tsüshü. Derei we thesie kelhou mo di, tsie zo shierei kuokelie kelhou pie u tsükeshü sürei leshü rei vi nhie. Tsiu va, Diobodo hau nu meho Jisu kelhou meho voshü liro, puo mha kekra puo kelhou nu chü vorkecü süsürei ngu lalie uko. Kekramia die nu pu liro, intense, ne, emotional packed days. Khrista la we shikecü, tei puo zekecü puo. Kesuou, puo thesü resekecü puo ze ta vor di, Ukepenuopfü rhükeba, puo rhü, puo mha rhü sü, bie rhowatakecü, sü ze keperhiekecü, sicü puo ngushü uko. Mu we kelakelie, teisozha hako ha, hau dze hau lekeshü ki, uko, u tei khapie, kecha teiki zo shierei morei uko kikru keze di kecha chüliekecü, tsü teikiko zo shierei, puotei haki, Easter tei haki kedipuo chüte shikecü süko rei phrüsashü rei vi nhie. Tsiedo liro süko pu petsekecü chü ba lhote kekreilamonyü, uko kehou, mu kehou kekreiko rei hako ha dze keputhor vor puo ta zhü zo uko. Süla uko puo dze hau sü si se bate. Süla mha kekreiko puo kepushütatuo mo sidi le tha we. Baptistmia kemo kehou kekreiko mehoshü liro, tsie teiu nu, uko rheilakesie teiu teisozhau mhodzü, zha 40, u tei sekecü chüya. Mu sü se di Lent sidi kieya, mu nieko si ba. Mu Lent tei hau nu liro, zha 40 themiako, uthuo u kha kesa la pie Ukepenuopfü tsüshü, mevo tsü rei chüya. Süsie u thiedzü chükecüko süko rei chü tuo motaya, puotei hau nu di uthuo u kethekere. Sidi ba menuo ba, uthuo kelhou se menuo ba, Ukepenuopfü ze kerüchü bakecü tei puo chüya uko. Mu hau rei mha kevi se puo zo. Mu hoki puo we rei hau rei, hako rei chüketuo rei leshü rei vi nhie. Huomia liro, u mevokecü liro, huomia liro chiniko rei tsü motaya, nhicuko liro ice creamko rei tsü motaya. Di zha 40, sükemhie di nu, u ketsütsa nu rei u kethekecü chüshüya. Tsiedo, kezütho nu, mhaca se nu, mha kro puo leshü ba we. Mu kerieu liro, Jisu ha supuo te mu ha kecü, sü rei leshü vi nhie. Jisu ha supuo te mu ha. Johan, dieliekeviu puo, haki ha, nu ngukelieu liro, sietse nu dieu tuo zo. Mu dieu Ukepenuopfü ze tuo. Mu dieu Ukepenuopfü zo. Puo sietse nu Ukepenuopfü ze tuo. Puo geinu mha pete chülie. Puo chükelie puorei, puo sa mo di chü mo. Sükide puo iko shi, puo gei kerhei tuo. Mu kerhei sü themia pete kezieu zo. Süsie uko la vo di, Keriekitho 1 nu mehoshü liro, Keriekitho 1 nu mehoshü tsü sietse nu Ukepenuopfü tei mu kijü chüshü. Tei mu kijü chüshü Ukepenuopfü. Süla hakoha le kekhe voshü liro, we hau nu Jisu ha supuo shikecü, sürei le lalieya. Mu choirko puo dze tsali, keli chü vorte, puo Kepenuopfü, puo mha pete chükeshü Kepenuopfü. Mu süla we puo tshe, puo Kepenuopfü no kithede puo zha ga kecü uko sürei se di keli shüte ciki. Jisu meyie melou di, Jerusalem nu kele nunu vor thie hau, tsokelie. Ukepenuopfü u puo, puo thuo rhükeshü puo te. Ukepenuopfü thuo rhükeshü puo te. Mu hau leshü ro kithede Ukepenuopfü u khrie ga kecü rei le lalieya. Mha huo chü vorketa, Duba Shisa 5 di puya, uko Good Friday di puya, tsü mhodzü mha huo chü vorketa huo leshü liro, haicü kro puo chü phir. Süko rei leshü vi, Jisu Jerusalem la krakecü rei. Süsie kerüsuokiu chü kemesakecü rei ngushü. Puoe thesie kemezhie phiketuo, tei vorkezhü, mu themia nuou vorketuo hako rei pushü puo pethakelieko ki. Süsie Juda rei Jisu tepie ngumvüko ki shüketuo puo sü rei, pushü mu hakoha phrü vo liro Juda rei Jisu teketuo medokelie sü rei uko phrülieya. Süsie hako chü vorkelie, hako sie hako rei chü la vorliete, Good Friday teiu nu, Jisu puo siedzemiako ze di, puo pethakelieko ze di, ciekevo nieu nyikecü ngu uko. Niepuu kerükra ca cükecü rei ngulie. Süsie Jisu Gethsemane nunu chakecü rei ngu. Jisu telieta di puo ze va puo dienya kecükecü rei ngu uko. Süko rei puo, süko dze kepu vote. Pitor-e Jisu phramvüketa. Süsie krus geinu Jisu gukewa. Hako rei kepu vote uko. Siro Jisu se mu puo khrukewa. Di tsiedo uko, süko rei tsali nunu rei süko kepu vorzhie. Süsie thie rheila kesie teisozha, Jisu rheilalieketa teisozha hauha kerükra zha hauha nu, mha kro puo, themia ki kemhie di u nou le kro puo, kimhie vor di shikecü a sizhü kro puo rei, huoyo, kepushünyü tha. Emotions that came out from the resurrection. Mu hauha leshü ro, Jisu puo guwata, puo khruwata, sidi puotei huoyo, mhako zi bate nhie. Themiako, puo siedze kechüko sü mi chepie vo di uthuo khapfü baketa uko sü si. Uko ro, mha kekra kenou dokecü, mi chie se, mha lelie mokecü tei puo nu baketa hau rei ngushü uko. Uko, chü vorkelie dze hako Ketholeshü hanunu, ngukelie. Pethakelieko liro, uko Jisu pele di puo siemedzituo zo. Derei uko kepele kekrei puo liro puo se Messiah kecü, uko sü pele di vor. Mu uko kele sü liro, puo Messiah, puo uko kelashütuo, kijü hau nu, u kekreilamonyü ukoe Rommia die chü di kemezhie se baketa la nu, hauha Messiah te kecü uko sü keleu se tsatuo mu sü peletuo mu ha. Süla uko mhi ngu kinunu leshücie. Jisu teliete, Jisu dienya rei kecüwa, sidi puo pese sewa, uko kelakelieu di uko puo pele kevor, puo siemedzi vorkecü. Mia bu puo tepie puo guwa, mu Jisu mhapuorei pu mota kecü, süko rei ngushü. La, Reverend Rachel-e pu tha die ndu, the silence of God. Zi zotakecü tei puo, sikecü ngu. Mu sükemhie kepethakelieko kelhou hau nu zo shierei, uko mha lelie mo tsü puotei puo, haicü puo, uko la rüsekecü puo ze kejü. Süsie, hanu ha mha puo lelakelie, Emmaus chau nu mia kenie keze unie Emmaus rünau hanu vo kezhü teiki Jisu vor di unie ze kerüchüshü uko dze tuo silie die. Luk nu thedze hau ngulieya, Luk 24, 21 nu. Sidi unie liro Jisu ki, no, tsie mha chüketa Jerusalem chüketako no süko si mo le di unie ro, unie dzeko kimhie te shi mia bu, Jisu unie pelekezhau, mia bu kimhie di puo telie di puo guwata di puo bu siate shikecü hako unie süko dze Jisu ki pu phre lashü. Mu unie Jisu ki pu tsü, derei puo, hie puo se Israelmia rhalietuo di kevor-u zokecü merü vor. Unie sidi Jisu ki puta, mu pethakelieko rei hakemhie di merü vorkecü, uko hakoha Ketholeshü nu phrü vor sükemhie tsü ngulieya. Mu hanu ha mha puo, a mhodzü ki vor zü liro, kenu dokecü ndie, Jisu rhei sieketa hanhie ha, kenu dokecü kra se ho, nieko phrümeno vo se liro. Dieliekevi, ho, leshüda die hako phrü vo se liro, pete nu kikemhie di, Jisu siedzeko kenu do shi, pele mote shikecü, süha ngu se. Derei a mha puo ngu lakeshüko liro, thenupfüko, uko ro khise Jisu khrupie keba thau nu vor die. Puo mekhru nu vor die. Mu thenupfüko liro, kenu dokecü pu mo, uko liro, thenupfüko emotion liro michiekecü. Mu supuonie, uko khrohishüta, supuo, uko khrohishü keciu, ketupie uko khrohishütuo ga tsü, sü uko emotion. Uko ro kenu dokecü, uko gei ngu mo, thenupfüko gei a süla hau ha mha puo, a thuo a dzü kerüchü la ba. Derei ukoe vor di mekhru metho keta hau ngushü di michiekecü chü. Mu teiki dielu michie hiecie, nieko pfhüketuo sü hanu ba mote le, puo rhei siate kecü, uko ki pushü. Mu uko thenu hako ro, uko liro, kenu do tsü sü pu mo Ketholeshü ro, derei uko ro ta vo di, pethakelieko ki, mekhru methote le kecü, uko sü pukecü sü ngulie. Hau, uko Maria Magdalapfü puo emotion puo ngukelie ro puo ro kra bata, puo ro ndie, puo ro süki a nu kra baketa sü puo rhei puo ngulieya. Sidi Jisu vor puo ze kerüchükecü, teiziu nu sü, uko sü dze silieya. Derei süla puoe kenu dokecü sü pu mo, puoe puo nou kemezhie di, a supuo a Niepuu mo seta kia vote ga, pie kia vote ga di puoe sü puo nou suokecü sü ngu. Derei thenupfükoe vo di pethakelieko ki puo ba mote le kecü pushü ki, uko mekhru methote le tsü pukeshü ki kenu do sekecü. Kenu dokecü ho thula, thula, thula si ho, a süla mha puo, ho ha, mha puo u rüchü ba. Süla we rei u kepele hau nu ha, mha puo leshü zhü nhie. Uko kenu do bataya me. U kepeleu hau nu mha puo si tuolie mo di kenu do bataya me. Jisu uko ze di, uko ze mhacü, uko kezhü ki puo zhü, si vor die keze di. Derei si zo shierei nu uko, mu Jisu uko ki pu phreshü zo. Mia bu a tewatuo ho, a te, a dukhriwatuo ho, derei a za se nhie, la sietatuo ho, kecü süko ki pu phreshü zo, derei süko rei uko dzü ki vorlie mota. Süla nu hau mha puo, lekeshü puo uko rei si bata mo nhie. Uko rei Bible hanu ha Kepenuopfü dze mha kekra kevi silie di, puo siedzemia di uko rei uko thuo uko kieya. Derei uko mhakro nu kenu do bata mo nhie kecü, sürei le lashütuo khe. Süsie, seu liro, rheila sieketa kekuo, the resurrection power, hau rei leshü khe. Jisue uko la nu, uko khriethorkecü la nu puoe, uko la nu kesia penyüshü, uko tsüshü, uko khriethorkecü la nu. Mu süla nu a lekecü, kita di uko Khrista peleliekethamia we, u thachü se di lhou batuo mo ha, kidi hai bata mo ha kecü ho ki puo uko kelhou ngushü di u nou sisü puoe vorya. U kepeleu nu lhou tuoshülie mota di ndie, thachü thor bata me ha kecü sisü puorei u mhodzü ki vor. Jisu uko la mha pete chü tsishüwata liro, we kidi hau nu ha, puo kekuo se di mhachülie mo mu kecü sürei u mhodzü ki vor ho. Paul-e pu tsü, a bu nu, puo rheila kesieketa kekuo ho ha, puorei ho ha mengukecü, ho ha sisalie nyükecü, uko sürei ngushü. Rheila sieketa kekuo ho ha liro, u gei vorta zhücie ho ha liro, u kemerü, tsie la, tsie ba di jüte kecü kemerü mote. U kemerü ho ro kechachie kemerü, u gei vortaya, mu ho ha rei leshücie. Süla nu we, u thuo u kelhou nu mha kesuo ke, mha u thenu suokecü, mha kere dzü keba ki zo shierei, kerheila kelie kekuo ho se u vie chülie sü mo me, uko sidi lhou sü, zhü mo me kecü süsü rei le vor. Süsie rheila sieketa kekuo ho ro, kethepfü pie u tsüshüya. Ho we si tuolieta cie thepfütaya. Süla ho rei lesi mha chülie suo nhie kecüko zo shierei, Ukepenuopfü u khro lashü di u bu chü laliekecü nguya. Mu nieko rei, nie kelhou nu, nieko sürei huomia ngu batuo we. Süsie u bu nu, Kepenuopfü zhapu nu rei tuoshülieya. Rheila sieketa kekuo ho we si tuolieta zhücie, mission nu rei, puo zhapu kecü nu rei michie motaya. U dzüku motaya. Sidi we Jisu la nu tuoshülietaya. Süsie u bu nu thie dzütayakezhü vinya hako nu, u tei, u kele hako nu, süko nu baya mo, derei kechachie viu, kechachie viko nu u bu süko lelietaya. Süla hauha rheilalieketa, rheila sieketa kekuo hauha u chü pie hakoha chüshüya. U bu thiesie kelhou rei le tuotaya, u vie chü di u nei tuotaya. Süsie Ukepenuopfü u ze bate kecü assurance of God's presence, hau rei u gei bataya kecü. Süla mha hako u gei ba mo ga kecü hau rei uko kehou rei le lashü rei vi nhie. Mu, we thie u kelhou mhoshü di haki rei u the u ketso sashü morosuokecü tei puo ta mo me kecü, a ma puo a nu vorlie zhü ro hai a ro hieko college nu leshü kephrümia, chazou nunu vor phrükecü rei baya mu uko Maharashtra, Uttar Pradesh sükemhie zhüko nu vor di hieko leshüki nu phrü baya mu uko mia puo liro puo haya sü puo cie puo bachelor degree chü ba zo lo de puo kepele ro sü sekecü puo te puo. Di puo pu tsü, hau mha puo puo ngokecü puo, Nagaland nu vor di puo ngokecü puo liro, u khriesarüko, sü college nu kebako kelhou ngushü di puo ngo se shie mu sü liro, kehouki nu vo di, uko ro praise and worshipko nde, Ukepenuopfü cha di u nei di, tsaliko chü si thor, bazhako khu, bazha pe si thor, baya, derei la, u kitiekinu vorlie ro, u hostel nu la vorlie ro, u kelhou kreitaya shie. Sü, kehouki nu vor di Niepuu zhapu chükeba kelhou, mu la vo di u hostel nu lhoukeba zhapu sü kreite shie. Sidi puo sü ngu di puo ngo thor shie di sü kepu baya. Süla ho mha puo ngushü di, u thuo khriesarüko zo shierei ndie, u thuo u rüchü lashü morosuote nie, u kelhou kimhie ba ga ha, kehouki nu vor zhapu chü ba derei la pa di, kitie chazou, morei n college la vote ro no kimhie di lhou a ga ha kecü, sürei le lashü rei vi nhie. A ro, hieko nuonuo ki pu baya, tsiedo nuonuoko nieko pie re sekecü tei puorei dzükecü kemhie te. U nhicu ki sü we stress nde, stress ki zo shi, siya mo. U zo kere dzü nhie, leshü kephrü nu rei phrü hulie lho di kere shi zü kro dzü nhie, derei mhakipuorei stress sizü die haya puya mo, siya mo. Derei mia ra vo phrükecü ze nu stress ha kezü puo shi silie. Mu leshü sü kitepuorei phrüya mu, homework sü kitepuorei pie u tsa mu. Sidi u bu nu chü kekralie lhokecü kelhou shi vorya, sikecü zo monyü chazou kelhou nu zo shierei, u kepele ketsokecü kelhou süko sürei kekra ze kejüya, chazou phrü ro ndie. Süla hateiki nu stress kecü hurei ngu. Mu cie husü vor di Nagaland nu rei bate, uko khrisarmia kelhou nu stress hau nieko gei kra se bate. Süla nie mu kekreilamonyü ha cie uko technologyko rei vitho ra sü nieko mha pete ngu bate zo ndie. Nieko dzie nunu mha pete, nieko dzie ki nunu pete ngulie bate mu hau la nu rei stress-u nieko kra sako batakecü sürei ngu sü bate. Mu süla nu cie nie kelhou hai ba, derei nie puotei hau nu, rheila kesie tei hau nu, teisozha hau nu rei lela kesa lashü di, niethuo nie kha pekrei la pie Jisu tsü lashü di, puo kekuo hau pie nie vie chüliecie, sidi kijü hau nu, puo kijü thesü kere hako penyülieketuo ndie, nieko hie chüge kecü, süsürei pie se nieko chie shünyü we. Cie, uko kekrei puo la liro, uko kehou ro, cie thie uko Golden Jubilee nyi ta di, uko nei se di mhachü vorzhie. Simota kia, puo puo di, u phichümiako ndie. Puo puo di, tuo rhüra morosuo cü kemhie di, puo puo di tuota zhie ndie. La nu hau rei mha puo le pie u nu mekuthor. Derei mha puo ngu lakelie liro, Korinthia kerieu, 15 nu, hau rei mia phrüshüshükecü, hau rei ngu, rünyüshüshü bate, mu niekoe social mediako nu rei, tsiedo rei phrü di hako rei si ba nhie nie mo, uko Korinthia kerieu nu, hauha mha puo u nei sekecü puo ngulie, 15 nu, kesiamia rheila kesie dze hau rei ngulie die. Mu hanu ha, a kerthenie ki phrüshütuo, Khrista rheila silie mota liro, nieko kepele rei kemetho chüta zo. Mu, nie tsie rei nie kephouma nu ba zo, site. Kerthatha nu liro, siliro, Khrista pele di tuo di siaketako rei kate. We u kemerü Khrista gei keba tsiedo u kelhou ki rübei la zo liro, we mia pete ki rei u mezhie kemethuo chütho cü miata zo. Sisü haya ha, verse hakoe hanunu ngulie. Mu süla nu hanu u kemerü hagei ba we. Vo Jisu ki rüli baketako, süko zo shierei, we uko ze kese latuo. Kekreilamonyü Jisu rhei sieketa hau nunu, uko kekuo sü ngushüte, mu hauha, zasi ho pie, uko pekie bate, süla kithedepuorei, u nou rü shi, u nou suo, chakhre, u nei, u nou mvü ba, thesie kelhou le pie ndie. Tsie choirko, tsali puo, tsie chüseketuo dieca rhei puo, haicü kro, pushünyüte uko haicü puo nu kelishütuo zhie. We, Khrista rhei sieketa kekuo ho la nu, kenei, kenyü, pie se, u me, u nou shüte. U teisozhako nu, kenei, kenyü pie, u tsüshüte. Khrista nuneu pie u melou nu shüte. Mhodzü di, we Jisu ngushünyü phi bate. Kekreilamonyü we, u kedi tsüre pie, puo phi nu shü di puo rüsuokecü, puo peziekecü chüketuo la. Jisu kijü nu lhoukecü ki we uko zohu tsüre pie puo tsüshü die. Sidi puo bu sünu kemezhie se, zohu tsüre pie puo tsüshü. Derei khunhie, Jisu uko la kediu chüshüta ba kro kedi tsüre pie. Kemiatho kedi tsüre, kedi tsüre kekrei kekrei chüpie uko tsüshütuo ba. Ketholeshü nu meho vo si liro, kithede puorei krei shi ndie. Mu sidi we Jisu rüsuoshünyü, rüsuonyü kekreilamonyü puo u kediu, puo u sünu siakeshü tekuo nuou te, Abraham yieu nunu kevor, kemesau, Kepenuopfü nuopfüliu. Puo u khriekecü u ngo thor zo. Thetse theru pie, n tsüya we Niepuu kecü, uko ho se kelishüta zhie. Amen. Rheila sieketa kediu we, uko kediu chü di la vortuo we. Süla uko puo thezie ketse kedi tsürie pie puo tsü di puo rüsuo khie. Thela nu uko pete keze sie thalie di, choirko ze di, thekha tsali, kelikelie süsü chülietuo. Peteko sie thalietuo me. u keze di puo thela nu mechü kecha tei puo balietuo mu, tsiedo ketse tsali nu Niepuue japie u tsükeshü, u rüchükeshü, Niepuu die kerünyü nu uko sikelie kemhie di, khunhie puo Ukepenuopfüe kedi tsüre süsü pie u tsü laketuo u mhodzütsa u pfhe keba süsü rükra di, u khalakesa pie Ukepenuopfü tsüshü, sidi kethezie kecha tei balietuo me. Die keba kemesa Niepuu Jihova, no rhei keba Kepenuopfü, no kekuo se keba Kepenuopfü, vor hieko la Niepuu, kemezhie kemenga di sikeshü, no la vorketuo Kepenuopfü kediu, mu no hieko la Niepuu kese pie keba, kedi tsüre süsü no khunhie puo pie hieko tsütuo di, Niepuu no hieko la kesekeshü hieko tsiedo, Niepuu sikelie hau nu Niepuu, a Niepuu tsiedo khapie n tsükeshü ze di, Khrista kehou shie khapie n krus phi nu shüya we, no Niepuu hieko mehoshü di, tsiedo hieko mha hau nu Niepuu, hauha nu thalieketuo tso mo kecü nyiya liro, Niepuu no hieko khruohishücie, hieko thachüko hieko kejo kemuko Niepuu no vapie hieko tsücie, hieko tsopfhüko Niepuu hieko chünyüko no vapie hieko tsücie, Niepuu no sidi thie theja kesa khapie hieko tsüshücie, theptse therhu zayie pete n chüya we, tsiedo Niepuu no hieko rüchükeshü hau nu, hieko miapuo kecü pu ruopfü kiu nu, ruopfü kelhou nu, hieko perheilie, hieko pecolie di Niepuu, hieko bu kuokeliemia chü di, phrakelie kelhou hau nu, lhoukeshü nu Niepuu, n zhapumia chü di lhoushülieketuo la, rheila sieketa kekuo hau pie hieko kekuo chü di lhoushülieketuo la, Niepuu no tsiedo hieko khruohishücie, hieko Niepuu ketse tsali nu, n die phrükecü nu, kecha nu, khakeshü nu hieko Niepuu n rüsuo Niepuu hau khapie n tsüshücie, Niepuu sükemhie di hau phuhar khapie n chüya we, no lielie di, Niepuu no hieko kelhou hanu no zayie chüliecie, tsiedo mhatho chü vokelie pete la kethezie khapie n chüya, Niepuu no zayie chüliecie, thetse thur pete n chüya we, n za bu kemeyie chülie, n za bu keviu chüliecie, Jisu Khrista a rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Balalie vite, mhaca kro puo se di, kepesikelie süsü chülietuo. Thenuko krotho kitsa tei nu kepesikeshü, vorkezhü Thursday nhie, thenuko kehou teiu nu Bible study süsü batuo, ABTK kitsa tei nu chatha khakeshü kemhie di, Pastor Jisenguno bu thenuko kehou teiko nu, Bible study süko sü se voshütuo, kehou tei ba die ki süla thenuko kehoupuorei hauha rükra ba di, thenuko kehou teiko nu vor Bible study nu kepekro keciekecü nieko kieshüya. Cha kenieu liro thenuko krotho mu thepfuko krotho keze di nu couple seminar puo kese shüzhie. April zha 22 fourth Saturday nhie haki hanu couple seminar süsü batuo. Süla nieko morokesuoko si morosuo liro thenuko krotho morei thepfuko krotho keseko rei ze kepfhesilie vi mu vor di kepekro shüciekecü, süsü se pesishüya. Program mhathochie detailsko uko, UBC app group nu petashütatuo. Süla nieko süsü rükra balie mu, puotei hau nu kikru keze vor di kepekro shüciekecü kieshüya. UBC thepfuko krotho kitsa tei nu kepesikeshü puo, UBC Golden Jubilee za nu UBC thepfuko krothoe football rüzhü puo 13th May, May zha 13 nhie IG Stadium nunu rüzhütuo shi uko kehou thepfuko. Süla hau nu, thepfuko thepfumia kecü khe pete kezapie, group chüshüzhie ho. Süla nieko tsiedo kehou tsilie di pa liro krotho keseko leshü keyieshütuo mu nieko pezie rei nieko za mu nieko phone number süsü thushüliecie. Sidi nieko kezapie group chülie di Jubilee za nu rüzhü pevi seshücie kecü se thepfuko pesishüya. Tsiedo kehou tsilie liro uko pa di ca he süsü batuo mu, tsiedo mia kro puo, Easter za nu ca he hau nu merei krükecü kro puo chüshüte mu süla puo siadeko nieko palie liro kengumezhie di tuo hatsa voliecie sidi kerie tsa tie kebako bu pa, thekha hadi tso, palie ro vi setuo kekreilamonyü uko puotei pete nu pesi baya di pa liro kebe setaya ho. Süla nieko pa kerieko tuo se di annex complex nu vokelie süsü chüliecie. Pesikeshü kemhie di April zha 15 nhie haki hanu kiya puo batuo zhie mu nieko bu süsü, kikru la cha bacie kecü mu u kiya chütuo kebamia rükrashücie kecü, süsü se pesi lashüzhie. Vime Sakhrie, daughter of late Kevitsotho mu Sodzuvino, mu Kerüshielie, son of late Keduo Zelhou mu Rhituo, He Khromo unie, nonie kiya, unie kiya chütuo zhie ho süla nieko bu, kiecha nu kikru va rükra ba mu u kiya chütuo kebamia la cha bacie kecü se pesishüya. Puo thela nu uko tsiedo, uko Sanctuary Choirko Vime zo bu ta ze di zhapu tsali hau nu chü pevi se keshü zo mo, u ruopfü kitsa zo shie u chie kesa lakelie uko bu, ruopfü kitsa theja rükrü zo kecü süsü ngulie mu, uko pete peteko keze di Women's Century Choirko mu musiciansko la kenei nu ba puo jeda peto seshü di, Ukepenuopfü thezie shütuo me. Nuo pete pezie, Ukepenuopfü bu japie nuo tsüshücie, sidi uko pa ler vite ho.